Takarjola Hostel kamini kwcham MDC Rohindra Debbarma swngcharno yakarwi thangmani bai khakchangma panda khlaijakha. Aro o phai manjak phaikha MDC tei CM tei TW buma bodolrok. Joto nukjak sijakrok phaiwi khakchang pandao paithak hambai yaphalaikha joto nukhungni nukjak sijakrok khakchang pandao khumboklaiwi paithak khulumung hamari yaphalaikha joto adongrokno tei nukhungni wngwi ayuk logwi tongthung hwnwi diwailaikha jotono khakchang pandao jotono hamari yapharwi paithak khulumung bai khlaiwi tinini pandano wajilaikha. Khakchang pandano norok chayawi nai tongdi Chini Ha News. Bishes khlai chwng oro phaimani khe chini takhuk okra Rohindra Debbarma thangnai 21 tarigo o hayungno yakarwi thangkha, Kaitor bono talangwi thangkha bini jorao. Aboni bai chwng tini o bini khakchangma panda khlainai nukhungo phailaijak. Phailaimani yagulo chwng oro bini simlango mangkhor nainai khum boklainai phailaio. Chwng mothani bororok, nukhungni bororok, tei chini pastor rok tongo. Aboni bai chwng tini o chini panda pai paikha tabuk sujora. Chwng pandani yagulo chwng thanglai phinai nokhlao chini teksa panda tongphiro, nokhlani panda. Aro no ja kaham hamya salai thanai tongma oro chwng salainai. Bai belai kheno hambai, tinini o jora chwng orono mwthaklainai thang tong, hambai.